Muaj nyiaj nplua nuj tshaj plaws yog leej twg? Nej puas xav paub hais tias luag ua hauj lwm dab tsi ua cas luag ho muaj tag npaum li ntawd? Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los paub txog 10 tus los pav uas nplua nuj tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj khwb no. Raws li peb ib txwm paub mas Elon Musk thiaj yog tus thawj ib, tab sis kev lag luam yeej muaj pauv txawv mus txhua xyoo. Xyoo no peb los saib hais tias tus thawj ib yog leej twg. Tsis hais ntev peb los pib ntawm tus thib 10. Nws lub npe hu hais tias Larry Page, muaj hnub nyoog 51 xyoos, nyob rau Amelikas teb. Kev nplua nuj yog 114,000 las nyiaj Amelikas, ho cov lag luam nws ua yog technology. Nws yog ib tug ntawm ob leeg uas tau tsim tsa lub tuam txhab Google uas yog lub tuam txhab loj tshaj plaws nyob rau hauv internet. Tam sim no nws tseem yog tus tswv ntawm lub tuam txhab Alphabet uas yog lub tuam txhab koom nrog Google. Hais kom nkag siab yooj yim hais tias Alphabet yog dab tsi, xws li yog thaum i koj xav paub dab tsi ces koj mus nug ib tug txawj ntse thiab mus tshawb nrhiav hauv phau ntawv xwb. Tab sis ziag no cia li tshawb nrhiav yooj yim hauv koj lub xov tooj xwb uas lawv hu hais tias search Google. Thiab thaum koj xav mus rau ib thaj chaw, koj xav paub hais tias mus txoj kev twg thiaj li mus tshwm rau thaj chaw ntawd, ces koj siv Google Map. Ib yam ntxiv koj tab tom saib rau tam sim no hu hais tias YouTube. Yog li ntawd ob peb yam uas kuv hais los no, nws nyob tag nrho ntawm qab tswj fwm lub tuam txhab Alphabet. Tus thib 10 twb nplua nuj npaum li no, peb mus saib seb tus thib cuaj nws yuav muaj npaum li cas. Tus los pav thib cuaj nws lub npe hu hais tias Mukesh Ambani, muaj hnub nyoog 66 xyoo, nyob rau India teb. Kev nplua nuj yog 116,000 las nyiaj Amelikas. Nws kev lag luam yog nws ua ntau tsav yam, tsis hais lub khw muag khoom mus txog rau lub hoob kas zom roj. Tam sim no nws peb tug tub ntxhais tab tom los txais txoj hauj lwm director rau nws lub tuam txhab uas muaj nqis txog 220,000 las nyiaj Amelikas. Peb los saib rau tus los pav thib yim. Nws muaj lub npe hu hais tias Steve Ballmer, muaj hnub nyoog 68 xyoo, nyob rau Amelikas teb. Kev nplua nuj yog 121,000 las nyiaj Amelikas. Kev lag luam yog technology. Nws yog ib tug qub tswv ntawm lub tuam txhab Microsoft. Tam sim no nws yog ib tug tswv ntawm pab neeg ntaus pob Los Angeles Clippers. Steve Ballmer nws tau yuav pab neeg ntaus pob Clippers ntawm tus nqe 2,000 las nyiaj Amelikas thaum xyoo 2014. Nws hais tias, qhov uas ua rau kuv yuav Clippers vim LA nyob tsis deb ntawm lav Washington uas kuv nyob tam sim no. Kuv xav tsim kho ib lub tshav npas tshiab uas tsis tas mus siv tshav npas nrog leej twg lawm, vim kuv xav muaj tshwj xeeb ntawm kuv tus kheej. Tus los pav thib xya yog Bill Gates, muaj hnub nyoog 68 xyoo, nyob rau Amelikas teb. Nws kev nplua nuj yog 128,000 las nyiaj Amelikas. Nws kev lag luam yog technology ib yam nkaus. Nws yog ib tug txiv neej uas tau lub meej mom hais tias nplua nuj tshaj plaws thiab nplua nuj tau ntev txog 16 xyoo ua ke. Ua ntej yuav muaj lwm tus los txeeb tau lub meej mom thib ib mus lawm. Thiab nws tseem yog tus tsim tsa lub tuam txhab Microsoft, xws li kuv tus kheej Microsoft Word, Microsoft Excel thiab Microsoft PowerPoint pab kuv kev kawm ntawv thiab kuv kev lag luam tau zoo heev. Thaum koj xav ntaus ntawv ces koj siv Microsoft Word, thaum xav faib koj cov nyiaj ces siv Microsoft Excel. Ntxiv mus tus los pav thib rau yog Warren Buffett, muaj hnub nyoog 93 xyoos, nyob rau Amelikas teb. Nws kev nplua nuj muaj ntau txog 133,000 las nyiaj Amelikas. Nws cov lag luam yog kev nqe peev nyiaj txiag. Yog koj yog ib tug neeg nyiam thiab muaj nyiaj nplua nuj, koj yuav tsum paub Warren Buffett xwb, vim yog nws yuav nqe peev rau lub tuam txhab twg, lub tuam txhab ntawd yuav tsum muaj nqe siab zuj zus lawm xwb. Ho yog nws yuav muab lub tuam txhab twg muag, lub tuam txhab ntawd txhais tau hais tias yuav muaj nqe tsawg zuj zus mus. Raws li hais peb yuav pom tau hais tias lub tuam txhab Apple uas Warren Buffett tau nqe peem mus thaum xyoo 2016 txog ncua tam sim no. Xws li thaum xyoo 2016 tus nqe nyob ntawm 28, tam sim no tus nqe nce los txog 228. Muab xam tau hais tias nce los lawm 814 npaug, ntau tshaj plaws na. Ntxiv mus tus los pav thib tsib yog Larry Ellison. Nws muaj hnub nyoog 79 xyoo nyob rau Amelikas teb. Nws nplua nuj txog 195,000 lab nyiaj Amelikas. Nws kev lag luam yog technology. Nws yog ib tug uas peb tsis tshua hnov txog nws lub npe, tab sis nws tseem nplua nuj tshaj Warren Buffett thiab Bill Gates lawm. Thaum thawj nws kuj tsis txawj software thiab technology, tab sis nws yeej mus nrhiav kawm thiab nrhiav yuav cov tuam txhab uas ua hauj lwm nrog software coj los koom nrog nws lub tuam txhab. Tam sim no nws thiaj li nce los ua ib tug thawj coj ntawm cov software lawm. Peb los hais txog tus los pav thib plaub yog Mark Zuckerberg, muaj hnub nyoog 39 xyoo, nyob rau Amelikas teb. Nws kev nplua nuj muaj ntau txog 177,000 lab nyiaj Amelikas. Nws kev lag luam yog technology. Hais txog Mark Zuckerberg, yeej tsis muaj leej twg tsis paub nws li na. Peb Hmoob feem coob los yeej paub nws zoo heev, vim hais tias nws yog tus tsim kho lub Facebook uas peb Hmoob sawv daws nyiam siv tshaj plaws rau tam sim no. Mark Zuckerberg nws yog ib tug tub uas muaj hnub nyoog tsawg tshaj plaws ntawm cov los pav uas nplua nuj tshaj plaws. Tsis tas li Facebook xwb, Instagram, WhatsApp thiab Messenger uas peb niaj hnub siv sau ntawv mus rau peb cov phooj ywg, tag nrho cov no puav leej nyob ntawm qab tswj fwm ntawm Mark Zuckerberg lub tuam txhab. Los txog tus los pav thib peb muaj lub npe hu hais tias Jeff Bezos, muaj hnub nyoog 60 xyoo, nyob rau Amelikas teb. Nws kev nplua nuj muaj ntau txog 194,000 lab nyiaj Amelikas. Nws kev lag luam yog technology thiab. Hais tias nws yog leej twg no, nws yog tus tswv ntawm lub website muag khoom online uas loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no hu hais tias Amazon. Vim kev muag khoom online yog ib yam uas yooj yim yuav heev. Thaum muaj COVID-19 puv qab ntuj, lwm lub tuam txhab mus tsis tau, tab sis Amazon tseem niaj hnub nrhiav tib neeg los ua hauj lwm rau nws. Nws xav tau tib neeg ntau txog 100,000 leej, ua rau pom tau hais tias txawm teb chaws yuav pauv txav mus li cas los tib neeg yeej tseem yuav khoom online niaj hnub. Peb los txog rau tus los pav thib ob, nws muaj lub npe hu hais tias Elon Musk, muaj hnub nyoog 52 xyoo, nyob rau Amelikas teb. Kev nplua nuj muaj ntau txog 195,000 lab nyiaj Amelikas. Kev lag luam yog muag tsheb muag cav. Nws yog tus tswv ntawm lub tuam txhab Tesla, xws li yog cov tsheb uas siv hluav taws xob lossis fais fab uas ntiaj teb hu hais tias tsheb EV. Peb los txog rau tus los pav thib ib uas nplua nuj tshaj plaws hauv lub qab ntuj no, nws lub npe hu hais tias Bernard Arnault, muaj hnub nyoog 75 xyoo, nyob rau Fab Kis teb. Nws kev nplua nuj muaj ntau txog 233,000 lab nyiaj Amelikas. Nws kev lag luam yog fashion thiab muag khoom. Nws yog tus tswv ntawm cov fashion uas peb paub zoo tshaj plaws thoob qab ntuj no yog Louis Vuitton, Dior, thiab Bulgari. Cov fashion no yog ib yam lag luam uas txhob txwm ua rau cov neeg muaj nyiaj tau yuav tau siv xwb, thiaj li ua rau nws yog tus neeg muaj nyiaj tshaj plaws thoob qab ntuj no na. Cov phooj ywg sawv daws, yog nej xav yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj tshaj plaws, thov nej nyem like thiab subscribe rau kuv. Ua tsaug ntau.